¿Alguna vez te has preguntado por qué tus huesos hacen ese extraño crack cuando te mueves? Lo que muchos creen es que tus huesos están rozando o dañando, pero no es así. La realidad es aún más curiosa. Dentro de tus articulaciones hay un líquido llamado líquido sinovial, que funciona como un lubricante natural. Cuando estiras, doblas o giras, se forman pequeñas burbujas de gas en ese líquido. Y adivina qué. Cuando esas burbujas explotan, escuchamos el famoso pop. No es que tu hueso se rompa ni que se desgaste. Es básicamente una mini explosión de aire dentro de tu cuerpo. Pero aquí viene lo más sorprendente. Aunque ese sonido puede parecer alarmante, en la mayoría de los casos es totalmente inofensivo. Sin embargo, si escuchas chasquidos constantes acompañados de dolor o inflamación, ahí sí deberías prestar atención. Así que la próxima vez que escuches ese crack al mover los dedos, las rodillas o el cuello, recuerda, no son tus huesos rompiéndose, es ciencia en acción. ¿Y tú, en qué parte de tu cuerpo escuchas más esos sonidos? Déjamelo en los comentarios, comparte este video y sígueme para más curiosidades que no sabías de tu propio cuerpo.